Mwana wako. Awa sigisa awa nyakonde nyumba chonsiro Bobaracho. Tari boigo. Ayo mwemsiare gocha aske gocha. Mwemsianga yari. Mwemsianga yari. Mate aske gocha omugabano ikira. Wono nyoko no mogoko. Gabana chile bogorie fomu horoiga. Mwabogori biyabori. Abana basome. Kama natali omia. Abanye nambara. Abagaka yende. Biamono no mwate mo dada min no mo chifu biamono. Your Excellency. Karibu. Kagendo cake. Check. Toko like mbego. Warasi mamuganye mpaka litukeni. Gendo kyo mweli. Nonye kubwate form tali ras mango nyoroli chibesa. Ikera bantu bande nabalimo. Tuiwana ine. Leka information yereke maene ese form eyo. Onye skuru gekor ku St John's Rwanga. Leka St John's Rwanga. Otoe account number is correct. To basakoli ka Rwanga High School webe St John's Rwanga ose St Suneka ose neons ikabne korrekana ekiagera na toja kwaina na check round ye toliko to mama ye tawo chi school etokolika chi check ya kero mwana abobori aire school tuwana ine na ndiye onse tas wenye kubo tukuta ebe shauri yako lakini kero mwana abobori ndo keke Bobaracho hoye. Mbia mule. Mono. Abangina nabantaba. Wanabagaka. Wanabagaka nabantaba ya mule. Itanga nitangire libageri mbakire mbia mono nturahomerana. Koru tuaka chikura other than ekra to komera na ebi kundi ebike ya kabere lero nekero twen koruji basari forms chibasari forms echi nima eta abande mara bataranyora endege tensa vega the ward admin ekera bono mwemsi onye tayo ward admin kayale and I baba what you do nyolera marieta y'abantu bali bonse batanyora chiform mwanyole they are enough. All right, that's good. Again to gia kabere 3 form 4 kakionye gwaje kubugolia form yo mwana wa form 1 manyanga form ide okale kiara chitoja kwaena na cha form 1 echibwate ekale ngao iwonye kwabogolia ena no muntu mungao tuiwana ine ande chi form echichiko ena nulero ne chi wodi eye ya Bobaracho nere ya Bobaracho anya wakrete kura keumbu otokorora keranko ena nabaro anya wajeto wakra mumromi no sembo basi olenko bolyo bo MCA genda aralia bobasi onye mbo nchali boigo igo chi form chirichi abantu bairu nchiri abantu bawakire kura Bobaracho etogo check gabonto batebe etoko bekese system twanyora umuntu narali yakirete onye toko nyora tali Bobaracho form ya correct yagire icyara no mulimo egento kya kabere omwana noyo motoko somuchi omwana noyo omekiara chibese chitwaena nete milioni 3 last time round yetu ena ndechi milioni 5 cha form 1 to form 4 na abana bakwenda vocational training centers igo abana ba form 1 toja kuba chibasari cheno wenda omweli bomotyenyi kose omotyenyi no wanzo moya nalio unaongea ya kabere abantu baminda mwarone chisegi chinyinge mwisonde nalenge kwena na chibasa livugirango mata ashindwe ki mwaroje
ntenene iga ngokwanira abantu nangokwana iga abantu bahite maega negari batenene abantu bansi gutomana kumbe Osoro ukiri n'abasikari bagwate kibunduke abantu bagota abantu baminto montegerere karabaika etaike moterete baganza gwaka amasasi bagaka amasasi manyoso mo kutanoyo abari mamba yogai abangna bari muri tomba yoro abagaka banne mbayoro manya kirobaka abantu babunige tobali nyagitari geiga abange manyanga no mubuliye sababu akorera boyo takoritiki tabuanje omo murote nene temaega yane ahage tulisasiga nguboni ngaki nkimutakete kongitera ekialisa seri ndengerte singe jamanyinga Yesu Kristo alina kitamba mumuro cyo witaka amanyinga ne ahate nene nenchega iga ahage tu ndiso tumotu ikamturo gotoga iga bugeka ati abantu bamintoje nkwaboli andonse sumule mo munyora samasabo munyora masabo tonyare kurwane segeye tonyare konyekora ndukenda abantu baminto bakaimuka baimukire abari Nairobi ngaho nabatoko imbichi Simba Arati bakogenda bakonyora bari aba MC 14 bakonyara ngabona umushi oyo ntokonyara kumwimbichi none sumura batoko mubeke manya abantu bakoyisaransa kogambe genteke abantu bwate myaka 60 65 mpaka 69 nga akingwa bwenda ki abagaka mubotika no ninje ngeno ane myaka na 50 muwanje gakimiki abantu bamento Bobaracho tayitemba sabe ngokorande gas basa naenanire chipara ngokorande nkomekinde shwe gas yekolekane mpaka banchirane esegi bambwatirete enyagitari yeitoga iga KTRH ya level 5 na chitenga nyora bagusangire milioni 47 chuk ekona asedi umuntu lyote ninororo otenenere tororo akagenda nkareto umuntu munga umutinyo twakolete tugusangire milioni 190 manyanga chibese chonsi ipi emebuko yawe yankogenda chibese chibona hata chire pipe chine chitokwena nambake basari nyagitari gari tindiko bono maliogo abanyagitari boke bakugura maliogo agotume korro baanzir wakana abanyagitari ngendo ko lokam overtime mbali komboli bese bono mupa pipe liba enkonyonyera chibese na nyetenere ese inere na tebiriga abantu baminto nyoboe osen mbamurika abantu mo wanjamba mureke bobo botakordek nabuto tumya sungu gande beiga muntu ndwenzo le sungu aya no mugusi etabyeli ngomuntu naitubosa ntuwanja ngoteba ntuwanja lazima tutwale ense ekobaga abantu nelichiko tebindekira abantu baitire bonse mpaka no umuntu omwibyo kubwato tubwene tukumuita okumubata omwirara lya echera nabura nyoronjo kiri naenda abo muntu omya lichiko ndikorteki ndio 2010 ndaye kubasabaiga abantu bamento ngukolera abantu ba Bobaracho tigangondore mure tayari tokolegazi gangondora kuboko yoke umuntu wanyonyore naye ikera ni satisa tokuru to beke ya megeticha tusa ko irese geticha